Assalamualaikum and hi. So in this video we're going to look at example 10 from chapter 1. So what we have in this question is 2-point charges Q1 negative 3 microcoulomb and Q2 negative 5 microcoulomb are placed 20 cm and 30 cm from the point P respectively as shown in figure 8. So this is our Q1 which is 12 cm from point P, and we have Q2 30 cm from point P. So the question asks us to determine the magnitude and direction of electric field intensity at point P. So the first question here is to find electric field intensity at point P. So we want to find EP. So we know E is equals to KQ over R square. This is the general equation here. Alright, however, let us first look at the charges surrounding point P. So as you can see, there are two charges surrounding point P. Therefore, this point P will experience the electric potential due to both the charges. Alright, so dua-dua charge ini akan memberi potential, dan potential from both the charge will reach point P. Okay, so at point P, we are going to have electric potential due to charge 1 and also electric potential due to charge 2. Okay, so before we start to find the total electric potential at point P due to 1 and 2, we're going to sum them. We first deduce the direction of this each electric potential. So we have a negative charge of Q1 here, and we know the electric field line for negative charge is always inward. Dia kena masuk ke dalam in all direction. So when the point P is located on the right side of the charge Q1, so we are going to focus on the right side only. So for the right side, the direction here is into the charge which is to the left. Dia tengah masuk ke dalam charge dari kanan ke kiri. So at this particular point, you have a dot on point P, letak satu titik dekat point P, and then tanpa mengubah arah, kita drag dia ke kiri without changing the direction. Make sure it is along the same direction. Alright, cuma dia kena start daripada point P sebab P is our interested point at this particular point lah. So for EP1, kita punya direction here is to the left. Ini adalah direction of E1P. Next, kita nak tengok electric point direction due to charge yang kedua ini. This is also a negative charge, and we know negative charge will have electric field line pointing into the charge. So sekarang titik kita P ini berada di sebelah kiri of the charge. Okay, fokus kita adalah on the left side saja. Kalau kita tengok dekat left side ini, direction dia adalah daripada kiri, dia tengah masuk ke dalam charge. So it is in the right direction. So sekarang tanpa mengubah arah, kita cuma start daripada titik P, kita lukislah direction dia. Okay, so this one now is our direction due to charge yang kedua ini. So as you can see now, E1P, kalau daripada titik P dia bermula, dia akan masuk ke dalam Q1 tanpa mengubah direction of electric field. Begitu juga kita ada E2P tanpa mengubah direction. It's just that dia seolah-olah start daripada point P sahaja. Okay, so sekarang satu ke kiri dan juga satu ke kanan, we have managed to deduce the direction. So you can actually now find your 1P electric field here, which is KQ1 jarak R1 square. So kita putakan 9 times 10 to the power 9. Q1 adalah 3 microcoulomb. Do not include the sign of the charge here. Okay, kita tak masukkan sign of the charge, kita hanya masukkan nilai dia sahaja. And then the distance is 12 cm. Kita squarekan dia. So you will get
9 exponent 9 times 3 exponent negative 6 divided by 0.12 square. You should get 1.875 times 10 to the power 6 Newton per coulomb, and then the direction is to the left, betul tak? And then kita cari pula E to P, sebab soalan nak E at P. Okay, so kita cari secara berasingan. Okay, Q2 over R2 square akan sama dengan 9 times 10 to the power 9. Ini sekarang 5 microcoulomb. Do not include the sign. Jarak dia adalah 30 cm. You press your calculator. 9 exponent 9. 5 exponent negative 6. Divide 0.3 square. So you should get 5 times 10 to the power 5 NC negative 1. Ini pula to the right sekarang. So, untuk menjawab soalan magnitude and direction at P, so kita tambah kedua-dua. At P, dia akan jadi E1P plus E2P. Sekarang kita consider dia punya direction. Dekat sini, so direction dia adalah to the left, E1P. So, dia akan ada negatif dekat depan. E2P masih to the right, so dia akan jadi positif sahaja dekat sini. So, sekarang kita masukkan negatif 1.875 times 10 to the power 6 campur dengan positif ke kanan 10 kuasa 5, and then you press your calculator. 1.875 exponent 6 plus, so you should get negative 1.38 times 10 to the power 6 NC negative 1. Alright, negatif ini tadi kita masukkan disebabkan oleh sign, betul tak? So therefore, 1.38 times 10 to the power 6 Newton per coulomb is the magnitude, and to the left is the direction. Sorted. Okay, so next kita nak tengok pada soalan seterusnya, iaitu soalan B dekat sini. So question B is to find the net electric force exerted on Q0 1 microcoulomb placed at point P. So sekarang what is going to happen adalah saya nak padam arah electric field ni semua sebab kita dah finish this question. Now we are going to focus on net electric force. Okay, dekat mana? At point P where you have now placed a charge of Q0. So dekat tempat point P ni ada satu charge baru, Q0, bersifat positif 1 microcoulomb. So this is your new charge here. So kita nak cari the total electric force at this particular charge. Dan kita tahu untuk electric force dia kena ada dua charge kena interact to produce attraction ataupun repulsion force dekat sini. Okay, so as you can see di sekeliling Q0 ini ada dua charge, Q1 dan Q2. So Q1 dan Q0 akan interact produce one type of force. Begitu juga Q0 dan Q2 akan interact and produce another force. So in total you are going to have two forces here. So what is going to happen adalah force at P adalah comes from force between the interaction at point P dengan charge 1 dan juga force interaction between charge 2 and point P situ. Okay, dekat point P kita ada 1 microcoulomb. So what am I going to do is I'm going to find separately dulu F1P dan juga F2P ini apa. Alright, so before that we are going to deduce the direction first. Okay, direction untuk force comes from either dia attract ataupun repel. Alright, so kita fokus pada Q0 dan juga Q1 dulu. So Q0 is a positive charge, Q1 is a negative charge, dan kita tahu negatif positif akan attract sama macam magnet, north pole and south pole. Opposite poles attracts each other, begitu juga opposite signs attract each other. So bila dia attract each other, okay, so objek kita sekarang, fokus kita adalah on Q0. So kita tengok pada direction di Q0 sahaja. Q0 ini akan bergerak ke arah mana? Kanan atau kiri supaya dia boleh attract dengan Q1. So untuk attract dengan Q1 dia kena bergerak menghampiri Q1.
So, dia akan gerak ke kiri lah sebab Q1 berada di sebelah kiri. So, this is the direction of force 1 at point P ini. And then next, we focus between Q0 and also Q2. As you know, Q0 is positive, Q2 is negative, and we know that positive negative is going to attract each other. So this Q0 now has a tendency to move towards Q2 because dia nak attract dengan Q2. Untuk attract, dia kena rapatkan diri ke arah Q2 itu. Disebabkan Q2 berada di sebelah kanan, untuk dia rapat dengan Q2, dia kena bergerak ke kanan pula. So we are going to have another force in the direction to the right here due to the charge 2. So dah dapat direction, we can now deduce the force here. So F1P adalah K Q1 Q at P bahagi dengan jarak antara mereka 1P square. So you will end up with 9 times 10 to the power 9. Q1 adalah 3 microcoulomb. Negative sign itu kita neglect sebab kita hanya nak masukkan magnitude dalam calculation. And Q at point P adalah 1 microcoulomb divided by the distance between them. The distance here is 12 cm. So 0.12 square. So 9 exponent 9 times 1 exponent negative 6. Kita bahagi dengan 0.12 square. Kita akan dapat 1.875 Newton, and we have already deduced the direction. Direction dia adalah to the left. So kita terus masukkanlah comma to the left. Then next we look at the second force acting at that particular point. Masih point yang sama, ada lagi satu force F due to charge yang kedua. So general equation KQ2 QP over R2P square 9 times 10 to the power 9. Q2 adalah 5 microcoulomb. Q1 adalah, QP adalah 1 micro. 0.3 square. And then kita pun tekanlah kalkulator. 5 eksponen negatif 6 darab 1 eksponen negatif 6 bahagi dengan, you should get 0.5 Newton. Direction kita dah dapat to the right kali ini. Okay, so now we are going to simply sum the forces now. Untuk sum the forces, apa yang akan jadi adalah F at point P akan jadi F1P campur dengan F2P. So, bila kita buat summation, kita kena consider the direction. So, maksudkan direction dia in terms of positive dan negative. To the right, positive. To the left, negative. So, sekarang kita ada kita punya first force to the left, so dia akan jadi negatif sini. Second force to the right, dia akan jadi positif. So you insert the value negative 1.875 Newton plus with positive 0.5 Newton. So kita pun tekanlah kalkulator. Plus answer dapat negative 1.375 Newton. As you can see, soalan minta net electric force, dan kita tahu electric force adalah vector quantity, kena ada magnitude dan juga direction. And as we know, this negative here, negative ini adalah the direction, which means it is going to the left. So the total electric force experienced at point P adalah 1.375 dan dia bergerak ke kiri. So basically, what is happening here adalah kita tengok charge Q0 ni dia tertarik ke arah dua-dua sebab kiri kanan dia both adalah opposite sign daripada dia. So dia tertarik ke arah dua-dua. Tapi disebabkan tarikan ke arah kiri dia lebih besar dengan nilai 1.875 compared to yang kanan 0.5, yang kiri yang akan menang. So after you overcome whatever force required dekat belah kanan, secara overallnya selepas kita guna pakai 0.5 untuk lawan yang dekat belah kanan, you remain with this much force. So in the end you bergerak ke kiri. Alright. So secara totalnya force ini akan bergerak ke sini. Okay. So that's for the second question here. So next kita nak tengok pada soalan yang terakhir kita. Kejap.
Tak apa kan, saya kecilkan. Okay. Alright. So the last question here is, dia cakap, determine the distance of a point Q1 where the electric field intensity is 0. Okay. So dia nak cari apa jarak daripada titik Q1, daripada charge Q1 ini untuk experience zero electric field intensity. Maksudnya, titik P ini sekarang tidak akan berada 12 cm from Q1. You have shifted the point P. So, sekarang kita dah tak ada Q0. Kita abaikan Q0 ni. Dah tak ada Q0. Kita fokus pada titik P sahaja. Because we are talking about electric field intensity. When you're talking about electric field intensity, ini adalah E. Tempat yang kita nak kaji tu, dia akan jadi sebagai satu titik sahaja. So at this particular point, you're going to experience 0. However, that 0 here is not at the distance of 12 dan juga 30. Dia suruh kita cari apa jarak baru dia daripada Q1 supaya titik P kita ini akan experience electric field yang kosong. So maksudnya kamu kena ubah kedudukan P ini untuk tengok where you can get electric field yang kosong. So konsep dia sama macam kita buat soalan satu ni. Okay, awak cari E at point P sebanyak ini. Sekarang dia dah cakap E at point P adalah kosong. Dia dah cakap E at point P adalah kosong. So untuk dapat nilai kosong dekat sini, apa patut jadi kepada jarak daripada Q1 ini? So the question asks to find the distance from Q1 ini. So apa yang kita akan buat adalah kita akan letak ini Q1 dan ini Q2 kita. Q1 and Q2 are at that position, fixed position. They are not changing any place. Okay, they are not being changed ataupun shift ke mana-mana pun. So the total distance here is going to become 42 cm, iaitu 12 ini campur 30. Sejarak antara Q1 dan Q2 adalah 42. Cuma sekarang di mana duduknya titik P? Let's say saya cakap P duduk sini. This is the new position for P. And we name this distance P from Q1 sebagai X. So what is going to happen to the remaining distance here adalah this whole distance minus X. So kita dapatlah yang remaining dekat sini. Okay, which is 0.42 minus X. Okay. So your E at point P, dia dah cakap sama dengan kosong. Okay. So, as you can see here, this is a negative charge and this is also a negative charge. Macam kita deduce tadi, electric field line untuk negatif, dia kena masuk ke dalam. So, di titik P ini, tanpa mengubah direction, dia punya arah untuk Q1 adalah ke kiri dan juga arah untuk Q2 adalah ke kanan. Same concept as how you deduce your direction for question 1. Konsep dia masih sama. Ini akan jadi 1P, ini akan jadi 2P sekarang. Okay. Alright, kita tahu E at point P ini kena sama dengan kosong dan E at point P ini comes from E1P dan juga E2P. So kena tambah dua-dua ini. Bila tambah, hasil tambahan ini kena gives you 0 now. Tadi kita tambah E1P dengan E2P, kita dapat this much. Now no. Now dia dah cakap kena dapat kosong. So untuk dapat kosong, sepatutnya magnitude at E1P kena sama dengan magnitude at E2P. Okay, kena sama nilai. Bila sama nilai, baru bila kita tolak atau tambah, kita boleh dapat 0. After considering the direction juga dekat sini lah kan. So it depends on the direction juga. So as you can see, E1P campur E2P should equals to 0. E1P ke kiri, direction dia E2P ke kanan. Alright. So saya bawa E1P ke kanan, E2P saya kekalkan. So bila bawa ke kanan, negatif akan jadi positif pula. Alright. So nilai mereka sama. Berbalik ke sini lah kan. Itu yang saya cakap tadi. Maksudnya whenever dia cakap the total electric field ataupun total force sama dengan kosong pun, the forces acting dekat respective places tu, magnitude dia akan sama. Kiri kanan dia akan sama. So now kita buat K Q2 over R
1 2 square samakan dengan K Q1 over R 1 2 pula 1P 2P 1P square. So basically kita guna equation yang sama juga, same equation as how you substitute for individual tadi. Okay, masih sama. Alright, K Q1 adalah Q2 adalah 5 tadi, 5 micro, and R 2P. Jarak antara charge kedua dengan P adalah 0.42 minus X. 0.42 minus X, you remember to square them, equals to K ini adalah 3 microcoulomb divided by X square. Sebab kiri kanan ada X, kiri kanan ada K, saya nak cancel K ini. Alright, and then I'm going to do my max here now. X square is equals to 0.6 0.42 minus X. Bukan tekan kalkulator, awak akan dapat X sama dengan 0.183 meter. So itulah jarak dia daripada kamu punya Q2. Q1, sebab the question asked from Q1 dan itu yang kita label sebagai X, and you have got X here. Right? That's it for example.